好，今晚呢一條片呢就會講2024年嘅最後一條題目嘅，咁就係一條 equilibrium 嘅題目啦。咁啊好難得即係 equilibrium 出一條有 communication mark 嘅題目，咁所以都好值得同大家講下嘅咁樣。咁條題目呢就講呢一個 system 啦，即係俾咗個 system 俾你嘅，有埋個 enthalpy change 咁樣啦。OK，咁跟住呢，佢就講有兩個 case 嘅，第一個 case addition of NaCl，OK。因為我見好多同學做呢條題目咧係 miss 咗嘅，跟住increase in temperature，咁所以咧係有兩個 case 嘅，記住，咁就講緊呢，係啦，呢兩個 case 得大家寫到明啦，咁就叫你去講翻啲observable change 咁樣啦，咁你就要 considering the effect on the equilibrium position，我哋就講翻個 equilibrium position 發生咩事，咁跟住之後呢，就 and the equilibrium constant 就要講埋個 constant 發生咩事嘅，OK 兩樣嘢嘅，又係啦喎，呢度 equilibrium position 同埋 equilibrium constant 兩樣嘢嘅，OK，咁跟住啦 stay and explain the expected observation 咁樣，咁我哋咧就嗱呢條都多分㗎，6分㗎，咁樣即係1分 communication 啦，仲有成5分嘅 point 可以攞到㗎咁樣，咁我哋就可能我哋逐個 case 去睇咁樣啦，例如我哋睇咗個 addition of NaCl 先，第一個 case 啦 ，addition of NaCl 啦。咁樣啦，咁我哋就會睇到呢，佢加 NaCl 落去呢，咁即係話多咗呢個嘅Cl minus 喺呢個嘅左手邊啦，咁所以呢，你諗到呢，佢會 shift to the product side 嘅，OK，shift to the product side，咁我哋就可以講翻呢，佢個 equilibrium position 係 shift to the right 啦，咁樣，OK，咁就係我哋呢講到嗰個嘅有咩東東？我哋講到用翻紅筆先，用翻藍筆先。講到呢個嘅concentration，當呢個嘅 NaCl 加咗落去嘅時候呢，Cl minus 啦 increases and equilibrium shift to the right。OK，係啦，咁我哋講 equilibrium position 啦，唔記得喎，仲要講 equilibrium constant 喎。There is no change in case 啦。OK，好，咁跟住之後呢，講埋先。Shift to the right 仲有個 observation 喎，講個 observation，咁所以呢，佢就會it become more intense in blue 嘅。It becomes more intense in blue，因為 shift to the right 就嘛。OK，好啦，咁第二個 case 啦，就係呢個嘅 increase in temperature 啦。In temperature 係啦，咁佢係一個 endothermic reaction 啦，咁樣即係佢個 forward reaction 係 endothermic 啦。咁我哋講翻啦，即係higher temperature 啦 ，higher temperature favor endothermic reaction。咁所以呢 increasing temperature will shift the equilibrium to the right 啦，因為你見到佢俾你，佢都係 endothermic 噶嘛，咁所以呢 it become more intense in blue 啦。我啲字好核突啦intense in blue，OK，好，咁但係呢，今次呢個 case 呢就有變嘅，咁因為呢，佢個即係佢 higher temperature favor endothermic reaction 啊嘛，佢有 shift to the right 啊嘛，咁所以呢，我哋去講翻啦 the value of Kc increases 咁樣啦，OK，係啦，咁樣。咁就答晒㗎啦，咁就話5分喎，咁樣咁5分點樣攞呢？咁我哋都嗱，其實呢，佢就係你諗到各自係啦，呢度1分啦，點樣呢？呢度第2分啦，
第3分啦，第4分啦。咁第5分喺邊呢？其實第5分呢就係兩個個 observation 都係一樣嘅。咁所以呢度就係第5分咁樣啦。咁啊再加第6分呢，就係個 communication。咁嗱，我啲字比較核突啦，咁樣咁所以呢，我都俾你望翻呢個嘅呢度係啦，呢個個答案啦。翻呢度係啦，咁樣咁你都可以睇下啦。你見到佢1分呢，就係大家 both case 個 observation 啦，咁樣咁我頭先就寫咗啦，more intense in blue 啦。咁跟住之後呢，addition of NaCl 呢就有2分啦，increase in temperature 有2分咁樣咯。咁就講到個 equilibrium position 1分，equilibrium position 有另外1分，跟住個 Kc remain unchanged 或者 Kc increase 係啦，咁樣咁最後仲有1分就係 communication 咁樣啦。OK，咁呢條都俾學生做過都做得麻麻地嘅，咁所以大家都可以參考一下點樣去諗呢條題目啦，咁樣咁啊講完啦。